Ырӑ сӑмахпа е ӗҫпе ҫынна ура ҫине тӑратма та, хавхалантарма та пулать. Ку енӗпе сусӑр ачасене пулӑшма «Вӑхӑт» ыркӑмӑллӑх фончӗ хастар ӗҫлет. Ҫак кунсенче хӑйсен хӳттине илнӗ ачасене пулӑшма вӗсем ятарлӑ концертсем йӗркелерӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем патне те ҫитрӗҫ. Ҫак ачасене ыттисенчен ытларах юрату, пулӑшу, ӑнлану кирлӗ. Вӗсем хӑй тӗллӗн урама тухма та, тӑхӑнса ҫӑвӑнма та пултараймаҫҫӗ. Анчах та пурнӑҫа юратни вӗсене йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малалла ӑнтӑлма хистет. Пулӑшма «Вӑхӑт» ыркӑмӑллӑх фончӗ вара сусӑр ачасен пурнӑҫне ҫӑмӑллатма тӑрӑшать. Пӗрне урамра ҫӳреме кӳме кирлӗ, теприне туя илсе параҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшне операци тума укҫа-тенкӗ пухаҫҫӗ. Кашни мероприяти умӗн вара пурлӑха мӗнле усӑ курни ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ. Хальхинче те йӑларан пӑрӑнмарӗҫ. Помоги, чем ты можешь, и уймется беда. На Руси сердобольно, так случалось всегда. Концертра юрӑҫсемпе пӗрле сусӑрсене пулӑшакан реабилитаци центрне ҫӳрекенсем те хутшӑнчӗҫ. Уявра Сочи хулинчен килнӗ «Голос. Дети» телепроект ҫӗнтерӳҫи Даниил Булыжников та тухса юрларӗ. Шупашкара килме яланах хавас терӗ. Кунта ыркӑмӑллӑ та хастар ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем мана яланах ӑшӑ кӗтсе илеҫҫӗ, палӑртрӗ пултаруллӑ каччӑ. Ман пурнӑҫра чылай ҫын мана пулӑшнӑ, халь те пулӑшаҫҫӗ. Паллах, манӑн аттепе анне, ман тӑвансем, юлташсем. Эпир палламан ҫынсем те пире хаваспах пулӑшма хатӗр пулнӑ. Пулӑшу кашниех кирлӗ. Эпӗ хам та ҫынсене яланах ырӑ тума тӑрӑшатӑп. Уяв йӗркелӳҫисем пуҫтарӑннисене пархатарлӑ ӗҫсем тума яланах май пуррине, ырӑ-ырӑпа таврӑннине ӑнлантарма тӑрӑшрӗҫ. Чӑнах та залра ларакансен чӗринче хӗлхем ҫунма пуҫланине туйса илме май пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Косова, Татьяна Трофимова, Андрей Шотлев.